На лалє у прешлосци ручно правени коч бул основне превозне средство. Вожело ше на нїм вшелїяки ствари, рижни материял, продукти з поля, покарму за статок, гной. Вожело ше и людзох, живих и мертвих, а з помоцу коча гашел ше и огень. Гной ше вожело, звожовало ше жито, цвикла, кукурица, шицко ше на нїм вожело. И тоти добри кочи то и подношели. Завиши хтори яки, тоти нашо селячки кочи. То жита могло ше накласц у мехох, думам, до 10 метери. Тельо и до 12, завиши од осовини, яки груби осовини, так подношели, та гварим, шицко ше робело на нїм. А у нашим дворе єст ище єден зачувани коч, котри, так повесц, остатнї оковани и направени, то 58. рок. Теди ище ше робели кочи до 60. року. 60. року приходза приколици, кочи остали у историї. Ето, коч, почим мал лєм два роки до 60 роки, остал таки зачувани як є. Таки кочи зачувани мало є, найдзеце може два-три у валалє, гевто уж шицко кочи дослужени, порозпадовани, так же тот коч, то може до историї войсц, коч останє, ми ковачи уж пойдземе, бо нам уж виходзи рок, Янку. Е так. То коч наисце ма свою вредносц, кочи були драги, то могли себе прилюсциц ґаздове, салащанє. Єден таки коч, як цо ту видзице, то теди гольд жеми требало вше. Наисце було вельо, и вец хто мал таке добре було, хто нє, вон ше барз мучел. Мой розобрани. Бо давно, як пришли приколици, та коч на пойдзе. Питаю одо мнє го купиц, велї, нє, най стої, останє унуком на спомин. Бо скоро нови. А дзе сце купели ви коч? То мнє правени ту у валалє. Ту и добри. Так повесц скоро нови, бо два роки хасновани колєса. Бо то найглавнєйше при кочу колєса. Найпрецизнєйши мушели буц колєса. То найвекши проблем вше стварало при тих кочох. Колєса. И то мушело буц найпрецизнєйше. И ту, кед чловек нємал материял порихтани як спада, тоти колєса, кед ше их потерховало, вони нє могли длуго витримац, фришко ше губели. Значи, мушело буц сухе, тварде древо, висушене, нє шмело буц сирове, лєбо мехке, лєбо нє знам, гей. И скорей, старши кочи мали древени льовчи. И тоти льовчи мушели буц зоз кривого древа, же би ше нє одламали, бо то вони терху тримали кед ше на нїх на драбинки горе накладло. Тоти два, то найпрецизнєйши ствари. Друга прецизна ствар була шнїци, преднї и заднї. Же би коч ишол траґом. Значи, нє могли буц шнїци направени на, да, тото, мушели буц, же би их ковач могол оковац, наравно же и вон мушел мерковац же би мал, же би ше нє прецагло, даяк же би нє ишли колєса преднї на єден бок да цагаю, а заднї на други. Як тераз на авту, кед нє идзе трак, вецка нє добре. Пач коч, як и кажди коч, ма друк, то перше, гей. И на тим друку маш два бабки котри тримаю нєклови. Надалєй маме орчики, котри нормално конї, гей, ше цагало. На тим орчику маш туляйку, вон завязани є за вагу, то вага, ту приґа, ту други. Кед єден конь ше прагал, вецка бул орчик длугши, озда да добиє, знаш, да лєгчейше цагац. Ту маш преднї шороґлї, шороґлї, ту маш шороґля тарту, нє знам же чом так ше вола. Пач, ту маме тераз то льовч. То льовчужва, цо трима нам тото, знаш. Льовчужва то ше шаш вола, тоти цо тримаю льовчужву, знаш. Е, вецка осовина котра прейґа преходзи у преднїх шнїцох, вона ма, ту ма биксу нука, на хторей ше обрацаю колєса. Ту маш шапка, под долу єст шлєпильовнїк, а то льовнїк на тим, знаш. Е, гварел, ту маш, як сом гварел, преднї шороґлї, е, вец долу, то ци шнїци, на шнїцох подейма, то би по нашим, зоз подейми прейґа идзе розвора. Ето, по нашим би тераз могло буц як пияте колєсо, то на тим круцел тот коч, котри то барз нєпрактичне, то ци буду дальок параста опиташ. Йому требало 10 метери озда найменєй да обрацал. Бо пак чим тото колєсо скруцело, воно упарло ту, аж и видно, гей, кед скруци. Кед ши сцел пойсц на гевтот бок, воно упарло ту. Значи, то барз мало було. Зато була розвора длуга, та таки моцни парасти, як були нашо дїдове, вони лапели за тоту, и он коч обрацал на дворе, гей, да му будзе лєгчейше. Е, гварим, то преднї шнїци, прейґа идзе, шнїци були зоз цукпантами, то цукпанта ше то вола, то цо сцисло тоту осовину, там прейґа осовина, гей. Е, тераз така иста осовина и на задку, иста то льовч, гей, зоз тим ту исто льовчужва, нє знам, гварим ци як, по чим, там маме тот, гей, видзиш ту, ако таке пошарани, там заднї шороґлї, котри дупли векши, гей, як од тоти. И так. Ми правели комплетни кочи. Я од малючка, од дзецинства, да повем, у Мигелю вироснул. Мой дїдо бул колєсар, вон правел шицко древене за коч.